Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, bana RDC. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1 yayi ke na kutuba. Ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France, na Paris. Bampangi ya luzolo, nkokila ya mbote na beno nyonso bisika beno me bakama. Beto me kuma na ntangu beto bulaka disolo na beto. Nzambi toma kusakumuna beno. Kasi bampangi na munu, beno fweti kuzaba bubu yayi beto ke kilumbu ya dimanche, le 1er octobre 2023. Nzambi toma kutwadisa beno. Mbote na bampangi nyonso ya bana Matadi, bana ya Kongo Central, bana RDC me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, mpe na Europe, mu lenda kuzimbakana beno ve. Beno me bakama kuna na Kinshasa, na Bandundu, na Kongo Central, na Matadi, na commune Matadi, commune Mvuzi, commune Nzanza, beno me bakama na Boma, na Muanda, na Tshilambanga, na Mayombe nyonso, na Patu, na Lemba, mbote na beno, ya me katuka na Papi Mavuzi. Beno me bakama na Dempozo, Mpalabala, Matadi, Kwani, Nkenge, Ndwizi, kuna na Kasangu, na Madimba, na Lukaya, na 10 secteurs, na Luozi. Bamanianga na Kinkenge, na Kimbwana, na Kimbenza, na Yanga, na Mafwambu. Nzambi toma kutwadisa beno. Mbote na bana Kongo nyonso me bakama na Gabon, na Libreville, na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire, na Angola de Cabinda au Cunene. Mbote na mama Martha Mayamba na Luanda, mama Sita Bernadette, Fabrice Nikuna, Gisèle Sanga Elisa, beno pesa mbote na Tony Jean Luindula, na Ti Jean, mu lenda kuzimbakana ve, na André Bula Ndotoni kuna na province ya Bié. Mbote na mama Pasia Papa Mena na Luanda. Mbote na ingénieur Ruben Mandala, riche mille fois supérieur na Luanda. André da Silva wa Bantu Production, Joya Santos na Nsoyo, Nzambi toma kusakumuna nge. Mpe couple Artante Mukema Tiantima, mu lenda kuzimbakana beno ve. Bampangi ya luzolo, beto me kuma na ntangu tubula disolo na beto, disolo na beto yau yayi. Bampangi na munu, kilumbu mosi tata mosi, ani vanda vwanda na bwala. En tout cas, ani kwiza kutala petit frère na ani na mbanza Matadi. Ntangu ani kumaka kuna na wenze ya Abako ba vanda vwanda, bampangi na munu, en tout cas, kilumbu yango ba kadingilaka ni banguba, ani kudiaka na bitika, en tout cas, masolo vanda kitoko, ba kunwaka kilungwila, masolo toma vanda kitoko, bampangi na munu. Kasi ntangu ba me kuma na nkokila, ani me zabisa na leki na ani: Leki ya munu, est-ce nge lenda kusumbila munu ve vélo? Mpe nge pesa munu ensemble yina me mona nge me vwata ya jeans, pesa munu yau. Bampangi na munu, leki na ani zabisaka ni: Ah, munu kutu, mu ke mu kaka professeur. Mu ke ntete na mbongo ve. Ensemble ya jeans ya nge na kumona, muntu sumbilaka mio yau, ya ke kento na munu, yau mu ke biminaka. Bampangi na munu, grand frère ani kanga nganzi. Ntangu ani me kanga nganzi, bampangi na munu, ani me zabisa leki na andi: Nge, nge ke mona, vingila. Bampangi na munu, oren leka na inzo, leka na inzo ve. Mpimpa mpimpa yina ani me vutuka, ani me kwenda na parking ya Minkondo. Kwenda vingila ba camion ke kwenda mpimpa, bampangi na munu, baka camion. Ani me voyager na ni kuna na Manianga, ani kwendaka. Bampangi na munu, ba me vwanda, ba me vwanda. Kilumbu yina kaka, ah, petit frère me tuba: Bika ntete mu monter na nti ya diba. Mu kwenda buka bangazi. Bampangi na munu, ntangu ni monter ke na kiemba yina, kiemba yina ya me zibuka. Bampangi na munu, petit frère kubwaka, kwenda bula yintu na dibanga, ani kufwaka sur place. En tout cas, kento zabaka ve que bakala na ani me kufwa. Bampangi na munu, vwanda vwanda, nsangu me kwiza kumina kento na ani na inzo que bakala nge me kufwa, ani kubwaka na inti ya ngazi. Kento bandaka kudila na bana, ya pesaka kiadi. Ntangu kaka mbuta na ani kuna na bwala me kuwaka mambu ya mafwa ya leki na ani, bampangi na munu, diambu ya ntete ani tubaka, ani me baka, ani ke lulendo mingi. Mu vanda lomba ni ani sumbila munu vélo. Mu vanda lomba ni ani sumbila munu ensemble ya jeans. Ni yina ani sumbila munu ve. Bien, ani vandaka lulendo mingi, mbote ani kufwa. Bampangi na munu, nzokande, les murs ont des oreilles. Mambu yayi, bantu ya songi songi ke zangaka ve. Ba bulaka disolo, ya kumaka na bana yina, bana ba kuwaka nsangu yayi. Yani mbuta yango ntangu yandi kwinzaka na mbanza Matadi, bampangi na munu, yandi me kuma. Yandi ke na kukosa kudila, nzoka nde yandi ma sa kupakula ba Vicks na meso, samu na mansanga bima, nzoka nde na nsi ya ntima yandi vanda kuseka na yandi. Ntangu yandi me kuma play, yandi ke na kukosa kudila. Or yandi vwanda na yandi, bampangi na munu, yandi ke na yuvusa mwana yina ntete: Tata beno buku ya lupangu wapi yandi tulaka yawu? Ah, bampangi na munu. Mwana me tuba: Nge tata kuluntu, or kutu nge vwanda ntete na kiadi ya mpangi na nge me kufwa, nge na kwiza kuyuvula buku ya lupangu. O nge zaba ve lupangu yayi ya ke vwandaka ya munu. Lupangu ya nge. Bampangi na munu, mwana me zabisa bampangi na yandi. A me zabisa na mama bawu. Mama bawu me zabisa bantu ya quartier. Ntangu ba me kwiza, ba simba tata yina na nkuba. Bampangi na munu, mbululu me banda kubima na yinwa, na mbombo. Menga na yinwa, kubaba na ntoto, kudiata. Ba me tuba: Donc nge, nge muntu nde nge me kudia mpangi na nge. Bampangi na munu, tata yina, tiku, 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 yandi me kufwa. Beto kuwa ntete muyimbu. Bampangi na munu, ntangu ba salaka façon na tata yina me kufwa, bamafwa ya me kuma zole. Bana ya quartier ba ma sa kuzaula, samu na nini? Ba bokilaka la police, la police vanda kukwiza. Ntangu la police me kuma, bayina monanaka vanda kukanga, kudiata. Bampangi na munu, tala kaka nge me kubwa na maboko ya police. La police ke vanda sa na kupesa nge ba bonbon ve, ba biscuit ve, kudiata bawu, kubwila. Ba nataka bantu mingi, ba sambisaka bawu, vérité kwiza kubima que tata yina katukaka bwala, yandi kwiza kulomba buku ya lupangu ya mpangi na yandi kufwaka. Ba me tuba: Nge me mona, samu na zulu ya pantalon, ya ensemble ya jeans, samu na zulu ya vélo, muntu kutu vwanda na mpasi, nge me sosila mpangi ya nge lufwa. Oui, ya kedika yandi muntu kudiaka mpangi na yandi, parce que tata yango yandi vandaka ndoki, mpe na bampova na yandi. Yandi mosi diaka me kwiza kufwa na piège na ba bulaka yandi nkuba. Bampangi na munu, kilumbu bamafwa ya bimaka, bantu kuviser mabanga na cercueil ya tata yina. Ba kwenda kuzika bawu, dibulu ya bawu ya vwandaka pembeni pembeni, lokola ba voisins. Bampangi na munu, ya pesaka kiadi. Bantu mingi bakaka leçon na quartier. Mbala mosi mama yina me kwenda na luyalu, a me kwenda kulégaliser lupangu yina na luyalu. Samu na nini? Bantu ka vanda kutula meso samu ba baka babuku ya lupangu. Nge mpangi na munu mwana Matadi, mpangi na munu mwana ya Kongo Central, Ne Kongo partout nge me bakama na inza ya mvimba, nge na kulanda malongi ya mpangi na nge Papi Mavuzi Ndingambote, un mwana Ngunza, le songi ya nzila, à partir Audio Digital M na Paris, France. Inza yayi, bampangi na munu, ntontolo ya me kuma mingi. Nge, nge me zona bantu, kasi bantu mingi ba zona nge ve. Bantu mingi ke kwizaka na inzo ya nge, bampangi na munu, ba ke na kudia, ba ke na kunwa, nzoka nde ba ke na kutala yinki bima nge ke na inzo. Bantu mingi, bampangi na munu, neti na bambanza na beto, mingi ba ma sa kubotola bantu balupangu, kubotola bantu babuku ya lupangu. Mais nge zaba ve mpasi nini tata yina monaka samu ba tunga inzo samu na bana na yandi. Bampangi na munu, bamavanga yayi tii wapi, beto kwenda wapi na inza yayi? Yau yina nge tata, nge mama, kisika nyonso nge me bakama, baka mayele. Nge ke ntete ya moyo, bana na nge kwenda kusonikisa bawu na luyalu, na notable, bampangi na munu, bankumbu na bawu ya kota na buku ya lupangu. Samu na nini bantu ya nkaka ba ke meso kwabu kwabu lokola babibulu ya ke vandaka na mfinda, ba ke kuwaka ve. Mavanga ya imbi. Yina nge ke na kukuna bubu, mpangi na munu, mbazi nge ke buka yau. Mwana Matadi, mwana ya Kongo Central, beto vanda exemplaire. Yau yina, bampangi na munu, beto kwenda kusambila. Satana ntangu nyonso ke na kulanda bana na Nzambi. Bantu ikwa ba ma sa lozila bawu maladi. Bantu ikwa ba ma sa kuvonda bawu, ba me tina bawu bakuluna. Bantu ikwa, bampangi na munu, ba me sala bisumbula ya façon na façon, ba me yokana ba incendie. Nzoka nde ya vandaka bampeve za lukolomono, bampeve za kindoki, bitezo. Beto kwendaka kusambila kana beto zona kununga. Bampangi na munu, nkokila ya mbote, Nzambi toma kusakumuna beno. Na nswalu nyonso mu ke na kupesa mbote na mfumu ya kizunga ya Kongo Central, Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi. Yayi ke na kulomba ntangu nyonso cohésion provinciale, mbote na Son Excellence Papa Grâce Bilolo, mpe mbote na maire de la ville ya Mbanza Matadi, Tata Dominique Nkodia Mbete, avec opération Kubaki Mbiko. Bampangi na munu, diambu nyonso ke na ntangu na yau. Mbote na mama Julie Mafuila, la reine de Paris. Mbote na mama Ange Futi Solange kuna Anvers na Belgique. Nge pesa mbote na papa Perry Mbelani, beau-frère na beto. Mbote na couple Yusimis na Paris. Mbote na président Jacques Mayeko Diando. Mbote na président Emi Gunsono, président Dede Mabiala, na mama Meze Kinkeba kuna na Bruxelles, mu lenda kuzimbakana nge ve. Mbote na coordinatrice Ida Nsasa, Dudu de Aristide Mavuzi, Efrazi Nsangu, Mariana Luanda, capitaine Irène Mavuzi, na déclarant Fadi de Sengu Muka na Mbanza Matadi, Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na bana nyonso ya groupe Ndinga Mbote na inza ya mvimba bisika Be me bakama Nzambi toma kusakumuna beno. Bampangi ya luzolo, beno tinda mamero na beno, mu tula beno na groupe WhatsApp Ndinga Mbote M landaka malongi. Kana beno sonikila Papi Mavuzi, beno kubokila munu, bokila munu na +33 74 97 56 411, ya ke vwanda mbote mingi. Mbote na bampangi nyonso ya ba ke yimbilaka kintweni, bana ya Planète des Stars, mu lenda kuzimbakana beno ve, na bana ya Muyombe Kuntwala, mbote na journaliste Évariste, Nzambi toma kusakumuna nge kisika nge me bakama. Mbote na Leblanc Kongo, mfumu ntoto yala ke yala na bana nyonso makuku matatu kilo ya Kongo Central. Mu ke na kupesa mbote na journaliste Félix Ntedika kuna na Lemba. Mbote bampangi ya luzolo na leader ya cinquième génération ya kintweni, Bébé Gesha na bana nyonso ya Mambaluka ya Tshela Mbanga. Mu zona beno mingi bana Matadi, bana ya Kongo Central, kana Nzambi ke zona munu na beno beto kutana kilumbu ya mbazi. Me profiter kupesa mbote na Payoba Michel ya mama Jetukina, mpe mbote na mama Rose Bwanga ya papa Arma Una. Bampangi ya luzolo, diambu nyonso ke na ntangu na yau. Tata Nzambi toma kutwadisa beno. Émission Ndinga Mbote 1 ya me kata kutuba, ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Mu lenda kuzimbakana ve kupesa mbote na mama Jetu Ndanda na Mbanza Matadi, mama Titi Mwendo, mama Marianne Ninga, tata Mukekio wa de Castro, mpe Olivier Kunda na Kinshasa, Aline Wumba, mama Chantal Lufukama na Mbanza Matadi, beno ke ya mingi bana groupe Ndinga Mbote 1, mu zona beno mingi. Nzambi toma kusakumuna beno. Bye bye.